demokraatia on üks hästi maalitud ja üles riputatud plakat, mille varjus teostatakse teatud gruppide rikastamist ülejäänud rahva arvel. No, ise asja on see, kas demokraatia üldse on mingi võimalik ideaalvariant ühiskonna elu korraldamiseks. Mina kujutan ette, et valgustatud monarhia oleks nagu mõttekam, et haritud aristokraatia suudaks minu mõelest palju rohkem ära teha rahva heaks kui poliitiliselt ebateadlik ja ohtlikult manipuleeritav rahvas paraku. Demokraatia oleks võimalik siis, kui kodanikud oleksid poliitiliselt ja ühiskondlikult haritud, teadlikud selles, mida nad teevad, mille eest nad vastutavad, ja teadlikud ka sellest, et nad vastutavad kõige eest, mida nad teevad. Nüüd poliitika peab olema aus. Demokraatia, vähemasti nii nagu mina sellest aru saan, peab olema aus. Ja räägitakse ju, et demokraatias on inimesed võrdsed. Aga mida me tegelikult näeme, eks ole? Kõigepealt me näeme seda, et meie poliitika ei ole aus. Meie poliitika on katastroofiliselt valelik juba. See ei ole enam mitte nii, et valetatakse ja inimesed ei saa aru, et valetatakse. See on juba nii, et iga viimane kui inimene saab aru, et valetatakse. Ja ainult need inimesed, kes siis nagu on samas kambas nende valetajatega, ainult siis need inimesed leiavad, et see olukord on normaalne. Nüüd demokraatias, nagu räägitakse, peavad olema kõik inimesed võrdsed. Aga kuidas me saame rääkida võrdsusest, kui inimeste sissetulekud erinevad rohkem kui 100-kordselt? Oma vahel. See on ju selge, et see inimene, kellel on rohkem varandust, tema hääl maksab rohkem ühiskonnas. Temaga arvestatakse rohkem. Keegi ei arvesta tavalise talupidajaga. Tema hääl jääb täiesti kuuldamatuks.